Gülsüm. Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsüm Halilova, çalışam. Ve nevbetteki yayınımızda biz eñ aktual Qırımnen bağlı, bizim milliy ğayemiz, milliy siyasetimiz ile bağlı meselelerni muzakere etecekmiz. Studiyamıznıñ musafirleri, Qırımtatar Milliy Meclis azası İlmi bey Umerov ve Qırımtatar milliy areket iştirakçisi Sinaver bey Kadırov. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm. Aleyküm selâm, sağ oluñız. Keliñiz, böyle habernen başlayıq. Asılında böyle Menfiy de aytmağa mümkün, menfiy bir haber oldı. Ukraina millet vekilimiz ve qırımtatar halqınıñ lideri Mustafa Cemilev Yuqarı Şuranıñ komitetinde Qırımğa suv bermekni takbih etken böyle çağıruvlar ile bağlı postanovleniye qabul etilmegeni içün ve rey berilmegeni içün özüniñ işte tenqitlerini bildirdi ve keliñiz onıñ aytqanını diñleyik. Немає глибокого розуміння у цих людей, які так проголосували. Насправді ця постанова дуже потрібна. Те, що час від часу дехто висловлюється, давайте будемо давати воду, бо там наші громадяни, давайте дамо воду і будемо торгуватися на цьому, буде послаблення для Донбасу. Ось такі легковажні речі говорять. Що там говорити про окремих депутатів, коли прем'єр-міністр з трибуни сказав, що там наші громадяни і хоч бутлями будемо подавати. Питної води достатньо було, є і буде. Справа в тому, що вода в значній кількості споживається на виробничі цілі, в тому числі на військовій базі росіян. Подавати цю дніпровську воду немає жодного резону. Доводи про те, що там наші громадяни, нічого подібного. Ті, хто вважають себе громадянами України, вони всі говорять: в жодному разі ні води, ні електрики не подавайте. Це громадяни України. А ті, хто з російськими настроями, прапорами і паспортами, вони звичайно ж хотіли б отримати воду. İlmi ağa, keliñiz sizden başlayıq. Siziñ tüşünceñizge köre, ne içün Ukraina Yuqarı Şurasında bu komitet bu kibi qararnı destek etmedi, ne içün qabul etmediler? Pek Nasıl qısqa cevap baqmağa? berecek olsam, reyleri yetmedi. Qısqa kerekmey. Reyleri yetmedi. Demek, millet vekilleriniñ arasında bu meselege qarşı ya da bu meseleni añlamağan soyları çoq. Onıñ içün qabul etilmedi. Amma kerçek aytsañ, tek bu komitette degildir öyle vaziyet, bütün Yuqarı Şurada da o vaziyetke yaqın derecede baqımları. Ya ne içün siziñ tüşünceñizge köre añlamaylarmı, añlamağamı istemeyler, yeterli qadar malümatlarımı yoqtır, nedir bu? Malümatları da bar, añlağanları da yeterli derecede. Olar istemeyler Ukraina inkişaf etkenini. Nasıl Ukraina millet vekilleri parlamentte bulunıp Ukrainanıñ inkişafını. Ana ele millet vekiller tolu bu parlamentniñ içinde. Bu beşinci kolonnamı? Beşinci kolonna. Sinaver ağa, ya sizce bu beşinci kolonna ne qadar küçlü parlamentte? Olarnıñ küçüni bilecek olsaq, keliñ qaytayıq biraz keri ve aqlımızğa tüşüreyik, asılında saylav kampaniyası nasıl olıp keçkenini. Açıqtan-açıq bar, bar öyle firqalar, öyle, yani aytayım, birleşmeler, birleşmeler ve ayrı namzetler olsun, programmalarında açıqtan-açıq Rusiyenen aramıznı güzelleştirmek meselesini ögge qoyıp, öyle saylavlardan keçeler ve millet vekilleri ola. Onıñ içün azdırmı, çoqtırmı, neden sebep olğanı, o mında gizli degil. Mında açıqtan-açıq devletniñ kelecegine, Ukrainanıñ bağımsızlığına, yani serbest devlet olmasına duşmanlıq yapqan, ayaq çalğan soyları bugünden-bugün millet vekili adını taşığanlar pek çoqlar. Ukrainanıñ territoriyasına baqsañız, aman-aman yarısı ele millet vekillerini saylay. Donetsk, Lugansk, Dnepropetrovsk, bilmem, Harkov, Herson, Odessa. Nikolayev. Mında Kiyevniñ özünde de. Yar-yarğa. Mına, soñki, soñki saylav kampaniyası çoq güzel bir, bilesiñ, material. Material tenqit etmek içün, ögrenmek içün. Aqiqaten de onı gizlemediler de. Asılında tertemiz, programması yoq, bir şeyi yoq, tek Z komandası diye resimlerini çıqarıp, anavleliknen keçtiler. Bazıları küle ediler de, köpekniñ de nesini, namzetini kösterseñ Z komandasından dep, olar da keçecek edi. Yani bu köstere Ukrainanıñ içindeki durumını ve halqnıñ ciddiy bu meselege baqmağanını, asılında Ukrainanıñ vaziyetini köz ögüne alacaq olsaq, ve bu aqiqaten de bu mesele çoq ciddiy ve çoq müşkül alımız. Amma bu mesele aqqında azçıq laf yürsetecek olsaq, aytmaq kerek, Suv, suvda degil bu problema. Nede? Mına bu deputatlarnıñ qafasında. Bular kerçekten de çoq. Suv meselesine aytmağa kerek olsa, mülkün onı da aytıp taşlamağa. Suv yeterli. İçmege, hazaystvağa yeterli derecede suv bar Qırımda. Bularğa şimdi yetişmey köy çiftligi deyler, şu selskiy hozyaystvoğa. Hocalıqqa. Hocalığı. Köy hocalığına yetişmey, proizvodstvolarğa yetişmey, arbiy küçlerge yetişmey. Onıñ içün olar areket yapalar bu kanalnı açmağa. Kanalnı açmaq siyasiy bir adım. Onı yapıp olsalar, Rusiye daa bir ğalebe qazanğandayın körsetecek özüni. Amma bizim maqsadımız, Ukrainanıñ maqsadı, palılaştırmağa Qırımnı Rusiyeğa. İşğal etilgen Qırımnı. İşğal etilgen territoriyanı, territoriyasında ne olsa da, işğalciler cevap bermek kerekler. Olarnıñ küçleri yetmese, red etmek kerekler o territoriyadan. Amma biz şimdi olarnıñ işlerini yımşatsaq, qolaylaştırsaq, olar da soñ maqtanacaqlar, baqıñ nasıl qolay Ukraina öz yeñişlerini ya da yutuqlarını darma-dağın ete. Yoq, ondan da ğayrı, ondan da ğayrı biz endi Qırım Rusiye toprağı diye tanığandayın olacamız. O da bar. Çünki bu Añlaşma yazmaq kerek olacaq da añlaşma, çünki bu endi işbirlik qurmaq demek. Onıñ içün bağışlarsız mında, bilesizmi, eger de Qırımda çoq zor olğan olsa bu suv tarafından, onı biz başqaca duyar edik. Ve men bellesem, ekseriyetnen onı Rusiye, Rusiye onı bu gumanitar problema diye çıqarıp, onı işlete, işlete halqara meydanlarında Ukrainağa qarşı. Şimdi bu Ukrainanı imicini yıqtıracaq ola. Amma er O alda alda halqara. özüñkini kötere. Toqtañız, halqara bir vesiqa bar. Halqara vesiqağa köre, işğal etilgen territoriyada bulunğan insanlar ve andaki problemlerniñ mesüliyeti birinciden işğalci devletniñ üzerinde ve boynundadır, Bu degilmi? yayınnı başlağanda sen özüñ ayttıñ, komitet qabul etmedi. E. Ana ondan başlamaq kerek. Hiç de. Kim qabul etmedi? Millet vekilleri qabul etmedi. Amma, amma Rusiye çoq ciddiy baqa bu adımlarnı ep arttırmağa tırışa. Ya, misal olaraq, eger mına baqsaq, bu komitetni köz ögüne alsaq, e, bu ğayelerni destek etken mında beşinci kolonnanıñ temsilcilerini köz ögüne alsaq ve prezident Zelenskıynı olar, işte, suv bermege razı razı etseler, mına qabul etse Ukraina ükümeti böyle bir qararnı, mındaki qırımtatar temsilcileri ve faaller, pervasız olmağanlar ne yapacaqtır? Men tünevin telefondan. Bu sualge cevap bergende ayttım, kanalnıñ tübüne barıp turacamız. Kim turacaq, kim patlatacaqsıñızmı, Sinaver ağa? Yoq, siz Yoq, bağışla. patlatsañ suv keçer. Yoq, sen dambanı patlatma, sen onı özüni açıq netseñ ortasında, anda suv keçmez, çünki suv siñer topraq Bu şaqa içine. ebet. Şaqa ebet, amma ciddiy laf etecek Amma men bellesem, men bellesem, men bellesem, o başında Zelenskiy qolaylıca bekim bu meselege baqır edi, şimdi bu meselege öyle qolaylıqnen baqma oğa ne Avropa, ne Amerika berir. Halqara, halqara teşkilâtları da buğa, men bellesem, çoq qol tutmazlar. Baqıñız, men şunı soramağa isteyim sizden. Mına biz bu komitetten başladıq da bizim meselemizni, işte bu destek etmegen millet vekilleri ve saire, ve mındaki qırımtatarlarnıñ pozitsiyaları, yani Milliy Meclisimizniñ, Mustafa ağa Cemilevniñ ve ilâhre, olarnı köz ögüne alsaq, mında bulunğan qırımtatarlarnıñ pozisyonı bazı Ukraina böyle, daa çoq Ukrainağa Daa çoq ukrain böyle pozitsiyası, daa çoq faaliyet kösterile bu yöñelişte bizim tarafımızdan, sözlerde de olsa, faaliyette de olsa ve ilâhre. Yani daa çoq biz böyle Ukrainağa yeñdelgen kibi olamız. Mına bizim küçümiz, bizim tesirimiz, quvetimiz ükümet yanında şimdi nasıl seviyede? Bizim sesimiz küçlümi, tesirlimi akimiyetke sizce? Ebet tesirli. Qırımdan çıqqan qırımtatarları mecbur olğan soyları ya da goneniya. Quvulğanlar, ne de olsa. Quvulğanlar, tanımağanlar Rusiyanı yurisdiktsiyasını. Eli soylar köçtiler, olar başından proukrainskiy pozitsiyanen keldiler bu yerge, onıñ içün şimdi biz epimiz ele körünemiz. Yoq, men bellesem, men bellesem, men bellesem, doğrusını aytqanda, halqımızın anda qalğan soyları da mıtlaq olar öz pozitsiyasını Ukraina, nisbeten Ukrainağa olğan öz munasebetini deñiştirmediler. Ve asılında ta 1991 seneden başlap Qırımda Qırımda Ukraina vetanperveri eñ birinci kim edi? Qırımtatarı edi. Qırımtatar halqı. Şimdi de Qırımda men bellesem. Şimdi de Qırımda qırımtatarları. Eñ olmağanda yüzden 95-i. Ekseriyetnen, ekseriyetnen qırımtatarları. Ebet, halqımıznıñ içinde qaysı bir soyları mecburiy alda çıqmağa mecbur oldılar. Ve lâkin kene de olar ne pozitsiyasında turalar? Yani Ukrainanıñ bağımsızlıq, Ukrainanı quvetleştirmek ve bizim maqsadımız aslında biz onı ta 91 senesi ondan da ögne biz baqa edik. Bizim kelecegimiz, milliy meselemiz çezilmesi bu Ukrainanıñ bağımsız demokratik devletinen, devleti olğanınen bağlı edi. Mına, bunı da laf etermiz. Men şunı sorayım, bizim itibarımız, qırımtatarlarnıñ itibarı şimdi ükümetniñ yanında nasıl seviyede? Biraz tüşük seviyede. Daa eki-üç yıl evelsi bizim tesirimiz çoqça duyula edi. Bizim bizim tesirimiz eksilgen neticesinde ATRniñ alını da kördik. Doğru? O da öz-özünden kelip çıqmadı. Onıñ içün men bellesem, endi ümüt etem, kün-künden şimdi mına ATR şimdi yavaş-yavaş kene de işni yol-yoruğına qoyıp turıp, ATR vastasınen bizim, aytayıq, tesirimiz, tesirimiz küçleşe bile. İlmi ağa, ya siz nasıl tüşünesiz, kerçekten de mi Snaver ağanıñ aytqanı kibi böyle tüşük seviyede itibarımız ükümet yanında? Yazıqlar olsun, elege benziy. Çünki Ukrainanı millet vekilleriniñ arasında. Zelenskıynıñ komandasınıñ arasında Ukrainağa qarşı insanlar az degil. Bizim Ukrainanı sevgenimiz, Ukrainanıñ tarafdarı olğanımız nı olar öyle pek begenmey. Men bunen bağlayım. Ukrainaperver insanlar devletniñ başına kelseler, bizim seviyemiz, vliyaniyamız köterilir, tesirimiz köterilir ille. Men biznen bağlamayım onı, olarnen bağlayım. Ya şimdiki prezident sizce ukrainperver degilmi öyle olsa? Yapqan işleri onı köstere. Belki biz bir şey yapmaymız, belki biz bir yañlış bir şey yapamız siziñce? Bir kere körüşmek içün, bir kere Meclisnen körüşmek içün bir yıl ketti. Bir qaç kere ayırdı Mustafağa, ayırdı Ahtem, ayırdı Refat, laf ettiler. Em körüşüvde prezident ayttı, biz birinci kere körüşmeymiz. Amma kerçekten Meclisnen birinci kere körüşti bir yıldan soñ. Onıñ içün bu munasebetler sıqlaşsa, o bizim problemalarımıznı añlap başlasa, yapqan areketlerini deñiştirip başlasa, soñ bizim teksirimiz de iyileşecek. Sinaver ağa, ya siziñ tüşünceñizge köre, mına ükümet yanında bizim pozitsiyalarımız Menimce, bizim, bizim pozitsiyamıznıñ bu seviyesi eksilgenini, e, bir taraftan İlmiyniñ aytqanında can bar, velâkin daa ekinci tarafı bar, men bellesem, bizler özümiz biraz yañlış bir fikirniñ tarafdarlarımız. Niç, qaysı bir fikirni dep sorasañız, E, sorayım. bizler özümiz, şimdi Ukrainan böyle vaziyette, ağır vaziyette, ep özümizniñ meselemizni ep ögge sürüp başlasaq, Ukrainanı biraz, aytayıq, nuqsanlarını meydanğa çıqarma, halqara meydanlarına çıqarma, onı deral işlete bile duşmanımız. Biz o meseleni köz ögüne alıp turıp, öz talapımıznı biraz biraz eksilttiremiz ve öyle kerekli bekim derecede çıqarmayıq bu halqara meydanlarında. Ya nasıl talaplar siziñ tüşünceñizge köre eger eksil derecede olsa bu talaplar, ya nasıl olmalı edi öyle olsa? Men tap o qadar pessimistik aytmaz edim. Eñ esas talaplarımız, elbette, milliy avtonomiya. Bunı aqqında biz yeterli derecede aytamız, yeterli derecede qulaq asmaylar. Öyle otsenka berer edim. Biz, biz kötergen meselemiz çeşit türlü. Baqıñ, biz bugünden bugün biz... Yo, men eñ esasını aytıp, aytıp keçtim. Men de, tamam, eñ esasını, yani milliy muhtar cemhuriyetni aytamız şimdi. Baqıñ, biz şimdi bu meseleni köteremiz, deyik, Ukraina bizim bizim aqlarımıznı yerine ketir ve ilâhre, ve ilâhre. Biz başqaca o meseleni kötere bilemiz. Olar şimdi ne deyler bizge? E, sizler olğan olacağını bilmeyim 12%, anda çoqluqnı talap etmek kerek ve ilâhre. Bilesizmi, halqara vesiqalarına, asılında aq-uquqlarına esaslansaq, esaslansaq, Ukraina mecburiy alında bizim muhtar cemhuriyetimizni tiklemek borclu. Ne içün degil? Bizim aqqımız. Bizim aqqımızdan da ğayrı. Keliñ, baqayıq, ya da, ya da bizler demek mümkünmiz, Ukraina. Asılında bizim aqlarımızın bozulmasına ve tamam degende yarım asırlıq devamında alıp barılğan genotsid siyasetine qol tutqan devlet olıp çıqa. Yoqsam Ukraina ta 89 senesine qadar bu Ukraina USSR USSRnde içinde yoqsam çıqarılmay edim öyle bir qararlar ki, qırımtatarlarına qarşı çalışqan, yani qırımtatarlarnı yurtuna kirsetil kirilmemesine çalışqan qararlar çıqarılmay edim. 91-den soñ da çıqarıldı. Ana, onıñ içün biz bu taraftan da bu meselege yanaşa bilemiz. Ve lâkin men aytam da, bunen biz saqnamız, biz deyik, bunen faydalana bile. Qaytuv protsesslerini. Ukrainağa da qarşı bir ceetten çıqa bilemiz. Anausı bar. Onıñ içün bu yerde, ve lâkin bizler, bizim aqqımız bar böyle aytıp, Erten-keç biraz meseleni kestirip başqaca qoyma. Birinci yılları bağımsız Ukraina peyda olğan soñ ne qadar olar bizge qarşı qararlar çıqara ediler, bu protsessni, qaytuv protsessini Toqtatmaq. regulirovat etmek. Regulirovat etmek degenleri toqtatmaq edi. Ve ayta ediler, Krım perenaselennıy, Qırımda yer yoq. Biz özümiz initsiativamıznen qayta edik, yerleşe edik. Asılında halq özü qayttı. Özü qaytıp, özü yerleşti. Ebet. Olar, olar toqtatıp olamadı. Bu sırada bir samozahvatı degen meselege azçıq fikirimizni celp etsek, 45 biñ qoranta qayttı, özü, özü basıp alıp topraq uçastkasına ev qurıp, keri qayttı çoqusı. Amma o 45 biñni beşke çoqlaştır, arttır. Aman-aman episi ola. Ana. Mına ATR telekanalı qırımtatarlarnıñ vatanına qaytuv ile bağlı bir film azırladı ve biz bu filmni yarın, men yañlışmasam, yarın saat 20:00-da, yani aqşam saat 8-de ATR telekanalınıñ yayınında köterecekmiz. Aynen qırımtatarlarnıñ vatanına qaytqanları vaqıt anda ev bulma, yerleşme ile bağlı sorunları. Keliñiz bu filmniñ küçük bir fragmentini şimdi beraberlikte izleyik ve bu mesele üzerinde de biraz laf etmege ister edim. Тамга. Кримсько-татарський герб. Стилізовані терези. Символ виваженості вчинків, врівноваженості духу. І все-таки занадто тяжким випробуванням лягло на плечі людські повернення додому. Birinciden ne olsa da sabır, sabır olmasa. Захворів я. Раніше все робив сам. А зараз сьогодні немає на кого сподіватися. Yoqsa olar bizlerni mında Ніхто за нас нічого не зробить. Найголовніше це терпіння. Quvanır edi, eger bizlerniñ çaremiz yoqtır. Sabırımız bitti. Kelmeyik. Ya da mında kelgen soyları bilmeyim, qaysı bir Бог şartta дасть, qoparsalar. все збудуємо. Терпець увірвався. Люди не витримують. Mına qurğanımızday er kes mınday qurıp kelip alsa, ep işi olur. Mına Sinaver ağa sizni biz anda kördik, siz anda aytasıñız ki, sabırımız yoqtır, endi çarelerimiz tükendi ve yapılacaq faaliyetleriniz aqqında, andaki bu zorluqlar aqqında da laf ete ediñiz o seneleri. Mına o qadar zorluqlarnen biz qarşılaştıq, vatanğa qaytuv ve böyle prezidentlerimizge qaç kere Yuqarı Şuranı köz ögüne alsaq, mında kelip çeşit türlü aktsiyalarnen bulunğan edik, mında da sizlerni biz degende, yani sizler, sizler, sizlerni dumpuslegen edi bu Ukraina akimiyeti, er daim qarşı çıqqan edi böyle faaliyetke. Ve bugünki sözde bizni destek eteler, lâkin faaliyette ne yazıq ki kene de bu kibi areketlerni körmeymiz. Ya da maña öyle kele. Yoq. Qıyaslasaq. Öyle kerçekten de. Biz 91 senesinden berli çoq kördik. Aktsiya Kiyev 92 misal içün. Kerçekten urdılar. Ukraina parlamentiniñ aldında. Ne mında toplandıñız? Çadırlar qoymağa istedik. Olar o vaqıtte aqiqaten de bizim közümizni qaytarmaq maqsadınen ciddiyce yanaştılar. Olar bellediler, olar şimdi netseler, bizler er şeyni taşlap qaçıp ketecemiz. Qorqutacaqlar. Şimdi Ukrainada altıncı prezident çalışa. Ögdeki beş tanesi Yanukoviçten başqa, demek dört tanesi olarnıñ prezidentlik vazifeleri bitken soñ, yazıqlar olsun, men qırımtatarlarnıñ devletçiligini tiklemedim, dedi. Dört tanesi. Kerçekten, Kravçuk, Kuçma, Yuşçenko ve Poroşenko. Poroşenko da beş yıl içinde imkânı bar edi bu meseleni keçirmege, amma yapmadı, soñ yazıqlar olsun degen laflarnı eşittik bundan da. Men bu şimdi aytqan şeyni Zelenskiyden körüşkende ayttım oña, yahşı sağ ol, dedi o. Baqarıq, köz aldında tutar ekenim. Yahşı sağ ol, dep cevap berdi. Mına baqıñız, men şunı laf etmege isteyim siziñle. Demek, siz şimdi ayttıñız da, altı prezident. Er bir prezident kelgeni vaqıt Ukraina ükümeti başına, siz menden daa yahşı bilesiz, çünki bu birinci prezident olğanı vaqıt siz endi esli başlı adamlar ediñiz, men daa doğmağan edim o vaqıtları. Faqat er birine de siz qırımtatarlar, qırımtatarlar kim olğanını, ne içün biz bizim Vatanımız olğanını, ne içün bizim aqlarımıznıñ ğayrıdan tiklenilmesi kerek olğanını añlatmağa başlay ediñiz. Er beş sene aynı vaziyet. Ya añlatmasañ, añlamay da. Ya qaytarıp er beş sene biz bunı añlatamız. Er prezidentke. Ve soñunda ne içündir bazıları ya yetiştirmeyler, ya yapmağa, işte Poroşenko ne soñ peşman oldıq dep aytalar. Faqat ne manası bar bunıñ endi, eger yapmağan olsalar? Da biz da ne vaqıt bunı añlatacaq? Gülsüm qardaşım, mında biraz bizde o mecbur vazi, mecbur olğanımızdan sebep O meseleni qayta-qayta yañıdan başlaydıq. Niçün degende, unutmayıq, Sovet ükümatı dağılğan soñ bu respublikalar bağımsızlıqnı peşine çıqqan soñ er bir Uzbekistan olsun, Tacikistan olsun, yani Azerbaycanda olsun, er yerde, er yerde ruslar içinden qaynatıp, cenk çıqarıp, anavleliknen o devletlerni bastırmağa tırıştılar. Bizler Ukrainada, Ukrainada, bilesizmi, onı Kuçma de qopayıp ayta edi, başqaları da, emiş, Ukraina mına yirmi qaç seneden belli Ukrainada öyle bir şey olmadı, içinde cenk olmadı, olar özüni netip köstere ediler. Yani olarnıñ siyasetiniñ neticesinde. Albuki olarnıñ siyasetiniñ neticesinde degil ki, bizim milliy areketimizniñ alıp barğan siyasetiniñ neticesinde biz bermedik böyle bir fursat yaratma ki, qaysı bir nelerge, provokatsiyalarğa berilip turıp, öyle bir cenk çıqarmamağa tırıştıq. O tek bizim elimizde edi. Niçün degende, başqa milliy meselesi yoq edi Ukrainada. Ukrainada Ukraina özü tek qırımtatarlarnen tartışa edi. Eger de aqlıñızda olsa, köteriñ bu, yani arhivlerni. Tek Qırımda qıdıra ediler bu macahetlerniñ azırlanğan yerlerini. Men bilmeyim, qaysı bir Qırım dağlarında qaysı bir bazalar qıdıra ediler ve ilâhre. Albuki aytam de, neden sebep bizler özümizni öyle alıp bara edik? Çünki biz añlay edik, eger de Biz qaysı bir provokatsiyağa berilsek, özümiz yutquzacamız. Ondan sebep, ondan sebep biz er şeyni, bizim milliy areketniñ esas taktikası ve o endi çoqtan strategiya şekilinde netilgen edi, bu silâsız küreşni alıp barmaq, o bir şeynen bağlıdır. Ve onıñ neticesinde 300 biñ adam köçürdik. E, çünki aqiqaten de milletimiz em sayıdan az ve milliy toprağımızdan tış edik ve ilâhre, ilâhre. Ya er alda, mına kene bizim meselemizge, şimdiki meselege qaytsaq, endi altıncı prezident, e, keldi, prezident Vladimir Zelenskiy, ve kene siz bundan evel ayttıñız ki, Kene biz onı añlatmağa mecburmız, Qırım Kene tatarlarınıñ. mecburmız, çünki kerçekten de ne özü, ne yanında olğan insanları, ne onı taqımı bilmeyler. Ya da istemeyler bilmege, Kerçekten de ekseriyetnen. bilmeyler, añlamaylar bu problemanı. Men bellesem, endi mına bir kere körüşüv olğan soñ, belkim bir şey bu aqqında añlap başlar. Amma bir kereden ele şey añlaşılmay, o qıyın mesele. Amma Poroşenkoğa da beş yıl añlatqan edik. Şimdi Zelenskiyge da beş yıl añlatacaq olsaq, o da soñ yetiştirmez, ya da nasıl olur? Tamam, tamam. Anda daa bir er, er vaqıt olğan bir problema bar. Prezident kelgen vaqıtte çoqluq onıñ artından ola. Bir yıl devamında o dağılıp başlay, eki yıl olğanda dağılıp toqtay. Soñ konstitutsionnıy bolşinstvo unda olmay. Baq. Soñ o başlar aytmağa, siz meni añnañız, vı je menya ponimayete, çto uje golosov netu. Er Yani alda, sizce mına bolşinstvo yoq, da ola er bile? alda, er alda, İlmiy dostum, Gülsüm qardaşım, er alda biz köremiz, nasıl başqa meselelerni keçireler, o, er bir meselede. Başqa meselelerin Aqşam añlaşalar, gece konsultatsiyalar yapalar, sabasına rey bereler. Kene de, Tezden, tezden. tıştan basqı yapqan neticesinde olar istemey-istemey sesni bermege mecbur olalar, çünki basqı yapa Ya prezident öyle ve olsa, ilâhre. demek ki, bizde böyle 30 yıllıq tecribe olsa, Ebet. belki bizge de tıştan basqı yapmağa kerek? Kerekli derecede. Bizni aramızdan prezident saylap olsaq. Nasıl Yoq, o ola bile bu? vaqıtte sen pek yahşı bilesiñ, yani bu tıştan olğan basqınıñ neticesinde, basqınıñ neticesinde Sovet Birligi bizim qaytuv yolumıznı kesti, kesip olamadı. Ebette, tıştan kerekli derecede basqı olmağan olsa, olarnıñ küçü yeterli edi bizlerni darma-dağın etmeye. Olar utanmaz edi, olar açıqtan-açıq öldürir ediler. Amma tıştan tıştan basqı edi. Onıñ içün ondan sebep olar silâhnı, askerlerni bizlerge qarşı işletip olamadılar. Bir qaç kere ıntılğan ediler, urulğan, aqılıñda olsa, bu Qırım obkomı, olar, olarnıñ alınğan qararları bütün şeerlerni de qapatqan ediler, oğa baqacaq olsañ. Amma şimdi, eger ki o künlerni köz ögüne alacaq olsaq, şimdiki künlerni köz ögüne alacaq olsaq, iç bir vaziyet da beterinden beteri bar, dep aytalar da. Bugün de işğal etilgen Qırımda aslında vaziyet daa da yahşı degil, daa da fena bile ola bile. Çünki vatandaşlarımıznıñ episi zalojnik, episi, 300 biñ, anda daa çoqusı bulunğanlar. Tolko ya dostig dna, kak snizu postuçali. Ve er kes mında yapa, e, ve er kes mında baqa, mındaki yapılğan faaliyetke baqa, mından bir şeyler bekleyler. Qırımdan telefon aça insanlar, soñ yañı bir haberler barmı? Bu birinci sual vatandaşlarımızdan. Bir şey olamı? Olacaqmı? Ne ola? Haberler neden ibaret? dep soraylar. Ve elbette ki, men de bu sualni halq adından sizge de sorayım, çünki siz mında akimiyet, ükümet yanında bulunğan temsilcilerimizsiniz. Ya nasıl tıştan bu basqımı, ne olmalı sizince, mına bu 30 yıllıq tecribemiz kene 35 yılğa ya da 40 yılğa uzatılmasın dep? Bunı da doğru añlamaq kerek, tıştan basqı ola, uquqlarını naruşat etseler, açıqtan-açıq basqı yapsalar, amma bu. Siyasiy problema muhtar cumhuriyetlik bermek qırımtatarlarına, Ukraina özü bu problemanı ortağa qoymasa, ana tıştan basqı yapqan devletler, misal içün, Qoşma Ştatları ya da Germaniya, Frantsiya tarafından basqı olmaz. Ukraina özü areket yapmasa, kimse oña, onı içün birevge basqı yapmaz. Kimse Ukraina içün cenk etmez. Yardım eterler, para bererler, silâh bererler, amma cenk etmezler. Mında, mında eñ, eñ acınıqlısı, eñ acınıqlısı mında, aytayıq böyle, millet vekilleriniñ arasında yoqtır böyle bir insanlar ki, kim añlardı qırımtatar milliy meselesini ne qadar tezce çezse Ukraina, o qadar tezce Ukraina ekinci adım atacaq, bu milliy, bağımsız, demokratik devletini qurmaq peşinde. Bizim milliy meselemiz çezilmegeni qadar, olar çezmegeni qadar, olar o adımnı atıp olamaycaqlar. Ya şimdi millet vekillerinen subetler yürsetilemi, añlatılamı şimdi, nasıl seviyedeki muzakereler? Şimdi azırlıymız 26 iyün künü, Bayraq künü olacaq. Qayd etken merasimler arasında Yuqarı Şuranı içinde bir tögerek masa isteymiz ötkermege. Bir millet vekillerinen. 15-20 dane millet vekillerinen. Çeşit fraktsiyalardan. Çeşit fraktsiyalardan, çeşit siyasiy küçlerden. Amma şahs olaraq ep er biri ayırdı davet etecemiz. Sessiya kibi olmaycaq o, tögerek masa kibi olacaq. Añnağan soylarını isteymiz şimdi birinci kereden toplamağa ve soñ olar aytqan sözlerin yürsetecemiz Yuqarı Şurada deputatlarnıñ arasında. Ya daa bundan ğayrı nasıl tedbirler planlaştırıla Bayraq kününe? Daa bir programma azır degil, amma er yıldaki olğan merasimler olacaq. Amma koronavirus keder etmese, keder etse, deñiştirüvler de ola bile. Daa azçıq ertece onıñ aqqında söz yürsetmege, çünki Ya bugün endi qaçı? 22 iyün künü bir etap bitecek. Daa 20 kün, 19 kün daa bar. Amma kene Er belki alda, Qırım. er alda o programmanı soray. Şimdi eger programma olsa, deñişmeler soñ kirsetile bile. Ayttım da, er yıl olğanı qadar olacaq, işte, avtoprobeg olacaq, şestviye olacaq, miting olacaq, qısmet olsa, balalar. Merasimi, e? Qırım ailesi teşkilâtı balalar içün yapqan merasimler olacaq. TNUda bir şey olacaq. Ya Qırımda? Ya Qırımnen bağ tutuladır, elbette. Qırımda ne olacağını aytıp olamayım. Bağ tutamız, ebet. Amma Olar andaki şimdi iç ele vaziyet, vaziyetine köre. Şimdi ele vaziyet keçken soñ ne oldı aytalar. Amma ne azırlegenlerini baştan aytmaylar. Mına, eger baqsaq, mındaki ötkerilgen çeşit türlü tedbirlerge, e, bu bizim, biz içün müim künlerde olsun, 24 iyün, 18 mayıs kününi alsaq, biz, işte, 18 mayıs künü qurbanlarımıznı hatırlaymız, işte, matem tedbirlerini ötkeremiz, bu 24 iyün künü er sene mında bayraq köteremiz, işte, fikirlerimizni 26 aytamız. degilmi? 26. 26 fikirlerimizni aytamız. Bu sene işte kovid olsun, boyun urulsın bu kovidniñ, amma kene de mına siz nasıl tüşünesiz, belki daa bir faaliyet, daa faal bir areket olmalı aynen bu künleri, biz içün bu müim künlerde, ya da sadece böyle küçük olğan tedbirlernen biz yetinecekmiz? Belki de, bilmeyim, bir endi tesirli bir sert areket olması kerek aynen bu künleri. Birinci. Bu areketler millet vekillerini fikirini deñiştirmek ya da bilgisini keñleştirmek üstünde çalışmaq kerek. Bu areketler buña tesir olmaq kerek. Çünki ne yapsañ da, kelip tirelecek sessiyada sesleri yetişecekmi, yetişmeycekmi? Bularnıñ arasında ciddiy, daa faal çalışmaq mecburmız. Ya siz nasıl tüşünesiz, Sinaver? Yoq, aytılğanı doğru, velâkin aytam de, kene de biz, albuki mında milliy millet vekilleri de çoq serbest degil. Biz olarnen çalışa bilemiz, velâkin olarnıñ saipleri saipleri, saipleriniñ elbette biz Belki saiplernen laf etmege kerek. Saipleri, saipleri tek özlerine fayda körseler, o zaman bekim yaparlar. Menfaat. Amma er alda, er alda biz aytayıq böyle, bu yerde, bu yerde, bilesiñ, bu keskin areketlerniñ de vaqtı ola, saatı ola ve oğa de bayağı bir azırlıq yapıla. Qaçın 30 yıl keçti. Yoq, er alda. Mına, şimdi biz oppadan çıqıp, Mına 30 yıldan berli biz bekleyik, bermediñiz demeye tüşmey. Misal olaraq, biz, mına siz yani samostroylarnı kösterdiñiz, e, o vaqıtte de oppadan yapılmay edi. Yapıla edi böyle, ariza yazıla edi, tapşırıla edi ve ve berile edi on kün cevaplarına. Cevaplar ne şekilde olsa da, endi oña köre adım atıla edi. Yani, yani, bizim taktikamız neden ibaret edi? Devlet hadimleri qanunnı bozmaq kerekler. Birinci biz degil. Soñra olarnıñ qanunnı, yani bizim aqlarımıznı inkâr etip, bizim aqlarımıznı köz ögüne almay turıp, qanunnı bozğanlarnıñ neticesinde tepki bizim taraftan edi. Ya belki mına bu bekleme, sabır etmege biz endi alıştıq, belki de endi yoruldıq? Yoq, aytayım böyle, biz, siz bağışlarsıñ da, de, sabır etile edi, Qaydadır sabır etile edi, qaydadır adım atıla, Andaki yapılğan areket yapıla faaliyetlerge edi. pek sabırlı faaliyetler degilsiñiz. Amma, amma siz eger de o yıllardaki vaziyetni köz ögüne alsañız, yani qaysı bir malümatlarnı ögrenip kelseñiz, yani arhivlerni, anda körersiñ ne qadar provokatsiyalar olıp keçe edi. O provokatsiyalarnı olarğa yol bermemek, yani özümiz o provokatsiyalarğa berilmemek işleri pek çoq yapıla edi. Bu yerde aqiqaten de sabır kerek edi. Velâkin men aytam da, taktikni kerekli nede ve doğru işletmeye kerek. Niçün degende, ana o, çünkim, çünkim bizim, bizim küçümiz, bizim küçümiz bizim imicimiznen bağlı. İlmi ağa, ya siziñ tüşünceñizge köre, mına bu sabır meselesini köz ögüne alsaq, ne, ne, ne vaqıt kelecek bu vaqıt, bizim talap etmege endi çıqıp aytmağan, aytmaq kerek olğanımız vaqıt ne vaqıt kelecek? Bizim sabırımız yeterli. Belkim daa ziyadedir. Özümiz beklegenimizden de ziyadedir sabırımız. Çünki bir faal işlerge keçmek, o qıyın bir mesele. Qolay degil, biz çoqluq degilmiz. Başqa areketlerge küçümiz yoq desem, yalan degil. Onıñ içün biz ep bir çalışacamız parlamentlernen, prezidentlernen, ükümetlernen, bakanlarnen ve ille bir kün qabul eterler kerek rişeniyaların ve bizim devletçiligimiz tiklener. Belkim biz daa Qırımda olmaycamız o vaqıtte. Oña baqmayıp, deokkupatsiya daa başlanmağanına baqmayıp, Ukraina qabul etmege borclu mına bu üç tane zakon deymiz de, korennıye, status ve desâtaya statya. Üç tane qanunnı qabul etmege mecbur etmege areketler yapacamız işte. Amma şimdi o qanunnen bağlı er şey azır, sadece Zelenskıynıñ istegi kerek, menim añlağanıma köre, degilmi? Körmeymiz de daa onı. Men, men tek o qanunlarğa, tek o qanunlarğa baylanıp oturmaz edim. Niçün degende, sen özüñ aytasıñ, kene de olar pek yahşı añlay. Bu alınğan qanunlarnıñ neticesinde ekinci adım atılacağın. Onıñ içün olar çaresi olğan qadar sozacaq vaqtını ve soñra kelesi prezident saylanğanda bu aytacaq, işte, ne yazıq ki. Men bellesem, bizler kerekli derecede emiyet vermeyik til ve tarihimizniñ nesini, yani reabilitatsiya yapmasına. Tarihimiz nenen bağlı? Til bu, tilnen medeniyetimiz bağlı, Til, til bu birinci problema. E, ve ekseriyetnen biz şimdi netmek, basqı yapmaq kerekmiz, bu öz vaqtında Qırımdaki olğan bütün bizim milliy, bizim milliy toponimlerni ve ilâhre da deñiştirgenlerni yerine ketirilmesine. Onı da, onı da deñiştirmek kerek beklemeyip. E, eki, eki bu mesele çoq bayağı tesir eter edi, menimce. Sağ oluñız. Bunıñ içün ne keder etti, bu vaqıt içerisinde yapılmadı, dep sorar edim, amma bu endi ayrı bir yayın, ayrı bir saat. Çoq sağ Er bir kelgen prezident men yañ keldim dep başlay. E, Yoq, ne tilni, yazıq ki, tilni, Sinaver Kadırov, tilni Milliy areket iştirakçisi, aytıp Dünya olamaz. Qırımtatar Milliy Eger Meclis tilni azası, o studiyamıznıñ kesilmeye musafirleri başlasa. edi. Çoq sağ oluñız, Allah Sinaver razı ağa, olsun. bağışlarsız. Yayınımı yekünlemek mecburiyetindem. Vaqıt keldi, Zaman informatsion programması sizlerni qarşılay, sayğılı dostlar, körüşkence. Devam eteyik.